Oh, biasanya mau mati saya. Nah, ini nika tumbén ningeh ané madan ngusaba nini, berarti ané di bawah umur 80 sih dadi bangun makanya sing kéto. Sing ja kéto. Nininé tanggal bungkul lingsir kok. Héi, nini to sing ada lén pati né mapusuhan. Kok madan nini, sing nini sing belingsir. Oh, nini ané madan nini ané Oh, ané nyiriang nini tadi. Mana apa ada coba. Oh, lantas entuk karya ngusaba nini, karya tulis kedua. Nu masih nganggon ané madan. Oh, bangkit. Memang nu lakar mabong barisan. Kanti jin puan. Sangkan dini suba iraga, yén cara iraga di rumah tangga, suba tawang bahas itu atengah tampil, perjalanan nu bina bulan, yén carané itu. Nah, yén carané itu. Oh, mari kita berpikir bersama-sama. Lantasan kéto. Nah, lantas kéto. Manut binatang nak lingsir. Benar. Yén sing jalané lakar pelih di depan pelih. Suwe ada ané madan agama betul. Iraga jalané ané madan agama betul. Ané madan betul. Betul. Nah. Kertané suba pasti tu koné ané madan mau jalan. Wirid ke Bandung nunas lugra, ring Ida sané katuran pangenteg. Nah, ampun, Déwa. Sampun usah nganturang pangenteg. Mendak nina kadi merta pangajaran. Nah, tuh, ada yang alih sugih. Ah, ada alih sugih. Pantes suka dadi mangkin duit beberapa. Pesan, saja pesan. Tapi sampun ini. Nah, sampun ini. Sané nomor telu, sané nomor telu. Atas. Suba mapidabdab. Lakar karya buat dekat hidup.